A mi hijo Santi le encanta jugar al fútbol, pero cada 2x3 trae los botines rotos. Si a vos te pasa lo mismo, ahora con École, el primer pegazapatillas, lo podemos solucionar. École es un adhesivo de consistencia gel, resistente, transparente, rápido y efectivo. Además es súper fácil de usar. Mirá, las partes a unir deben estar limpias. En caso de que no lo estén, las podés limpiar con un trapito con alcohol. Toma un pomito de École y aplicalo en forma de ondas únicamente sobre una de las partes a unir, de tal manera de cubrir la totalidad de la superficie. Uní las partes inmediatamente y presioná firmemente durante 60 segundos. En caso de que al unir las partes se produzca un exceso de producto, lo solucionás muy fácil, pasando un palillo o hisopo quitando el sobrante. Tema resuelto, ahora Santi ya puede seguir jugando al fútbol. Y vos con École ya conocés cuál es el secreto del zapatero. Sumate a nuestra comunidad en redes sociales o visita nuestra web.